Inspetora Jerál AIFAESA hateten durante fulan tolu, operadór ekonómiku 315 mak komete infrasaun. Tersa ne'e, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, Institutu Públiku ka AIFAESA IP, hala'o avaliasaun ba servisu durante trimestre dahuluk nian, husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e. Iha entrevista, Inspetora Jerál AIFAESA hateten, iha trimestre dahuluk ne'e, AIFAESA halo inspesaun ba operadór ekonómiku hamutuk 2767 iha kapitál Dili, husi númeru ne'e empreza 315 mak komete infrasaun, nune'e AIFAESA deside taka temporária empreza 13 nia atividade. Ezersísiu i ba servisus inspesaun nian, ami konsentra iha munisípiu Dili. Tanba Orsamentu Jerál do Estadu seidauk ezekuta, entaun ami hanoin katak atu menus gastu, limitasaun de rekursus ne'ebé mak ami iha, entaun ami konsentra iha munisípiu Dili, fahe ba iha postu administrativu haat, ekipa ne'ebé mak durante ne'e halo servisu iha Dili ekipa 10 de'it, ami espande ekipa to'o 25 ekipas. I servisu ne'e ami hala'o parte tolu. Ida inspesaun regulár dadeer to'o ora de servisu, i halo mós inspesaun ba iha ai-han, ita-nia operadores ekonómikus sira fa'an ai-han iha dalan ninin, no mós iha servisus noturnu kalan nian, ba ai-han ne'ebé maka sira fa'an iha dalan ninin, maibé kalan nian. I felizmente mós ami konsege tama iha operadores ekonómikus sira iha Dili laran de'it, maka konsege to'o 2767 operadores ekonómiku ne'ebé maka AIFAESA konsege hala'o inspesaun. I husi inspesaun ne'e rasik, infrasaun ka sira ne'ebé mak hetan denda ka koima hamutuk 315 operadores ekonómiku. I ita taka temporáriu 12, 13 estabelesimentus, tanba kondisaun ijiene. I ita reativa hotu kedas fali ona 13 operadores ekonómiku ne'e. Sira hala'o fali sira-nia servisu, sira koopera. Inspetora Jerál ne'e hatutan, planu ba trimestre daruak nian, AIFAESA sei kontinua halo inspesaun iha munisípiu hotu, no sei hala'o mós reinspesaun ba operadór ekonómiku sira iha kapitál Dili. Servisus ne'ebé maka sei planeia fali ba iha Q2 maka hala'o servisus inspesaun ba munisípiu hotu-hotu, inklui Dili nafatin, halo reinspesaun fali, i haree mós sobre servisus deskonsentradus ne'ebé maka ami hanoin katak além do Oekusi ita halo iha tinan kotuk, tinan ida-ne'e ami hanoin atu espande tan ona ba munisípiu Baucau. Servisu koordenasaun ho PAM Baucau hala'o ona, espera katak iha tempu badak ita bele estabelese. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023, kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár, prevee estabelesimentu sira ne'ebé komete infrasaun sei aplika koima husi dolar 250 to'o dolar 75.000. Mateus Romário, Octaviana Isidoro, GMN.